Mis gatos, en esta oportunidad se nos fueron 3 parantes. Estos parantes son con 4 holders de 5 octavos y llevan 2 arcos de tubo de 5 octavos. El parante es de un diámetro de 1,5 pulgadas y el pin superior también es de 5 octavos. El parante incluye canopla y brida troquelada. La calidad del acero inoxidable es calidad 304. Para mayor información, comunicarse al 908-548-462. Recuerden que estamos ubicados en Barranca y realizamos envíos a nivel nacional. Si quieres calidad, llámame gatito.